بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. على الودي أم بدي ما لمن نلو ونيلا بللو ألفين فينشيني واتين نتين كاتولوشينكا أنا راديو بيلي بيلي باني ما يفلم ما كوبوني FM نايا ما صرنا 101.4 لا الديانا راديو لي ambara nyoma sur émission bili bado fena la flame mako écoute des sages quand tout le monde ana lonina kombo la o émission e frana dul denke dul doke dul la krande alpha masare bela deni aflame mako Abu Darda ana bi invité bili wo joni wo ankara mo kele di ana docteur ay flame mako docteur Ali Kane wole yambole yambi ni alu kalsi kal tout le monde radio Bonheur FM na ni ala dirama albena nafa bili sur insha Allah ta'ala ani masor na fene ana sheet bele ninka Bonheur FM sheet kan Facebook kan nalkal konate minti ya min ya fe kanyi aldani rasulay docteur Ali Kane. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur aidi fulikan jumay bolo kalasi ani lamen nalma wati nati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin نبينا محمد وعلى آله وعلى كل من سار على نهجه إلى يوم الدين. فلسمكا من أمرو قد أنبد ماما فين يا ترومالوني أن راديو بامنا يا راديو بونهeur. نعم. راديو بونهeur alele here dila kilina bema ya dinero kono friko fin ka beba anya se kuma damnala mema fuli samakambroma wole ye anya salama ya fuli kinbadi min qoraqabun wole ye salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambari mala mennalu albalad nin tulutre docteur Ali Kane la fuli Kane la wali inin kalisi mambali ambule yang turkan kami bela deni jebi anya ni ala dira mal men feren tol maloni alfana ni sheka woleli ke kala kono da flina la ni kali min na to bena sungaro ko nyaluma docteur Ali Kane na yala ni kal folo min ngambulo am bela deni kalon ambra sunya sungaro ma kono le latia na yala slamani muni kakan wati nati sana don to sungaro kono. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وعلى كل من سار على نهجه إلى يوم الدين. نيكا ومين كالديما ومرادياني surtout أني واتي منوتين أني سنكرو بوندا توفيتي نعم. أحكريما أني لو منوبي كومي رابالي بترالي يبي نعم. taranna to asiamano ko don terala sunkaro konole inshallah ta'ala mo di se sunkaro nyabbe na ko menundi lon la libra asiama fanye namo sunkaro makono ale karo badole di Allahu akbar ay kalo flate mo lu tenyina la o karo flawo ko Allahu akbar ale ultema comme yale kono mo sema yina la wuko Allahu akbar wala ko son tilaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam namo aka hatri bila menno rajaba ye kalo maloni badi ko sema ye kono namo sunkaro ye kalo maloni badi ko sema ye kono namo o flate sunkaro makono le yulte Allahu akbar sunkaro makono ayela bena ko menundi sunkaro ye makono na la bena fe menundi sunkaro makono na namo o jona le ye ani hakri bla sunkaro makono menno namo sansa bare membrake adamadin bro ko ye la yere la alama namo o ye la yere la alama kalo menilla Allahu akbar komi loche bare la yere la alama namo ale ka belo koni ka siriya bokuma namo ay fala lumina iqra kitabak kafa bi nafsika alayka hasiba Allahu akbar kitabu menu karanto wala yere la alama namo karota fanfe san be kono namo sunkaro makono menela Allahu akbar wala ko son tilaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam namo atere sundu nale sunkaro makono menna
hali anna Aisha radiyallahu ta'ala anha namu o ye hadisu dɔ kɔnɔ ko cila tere sun aka sunkaro makɔnɔ don namu fo fitini mune kosɔn namu cila maɲinikani sallallahu Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu cila ye min kɛra mune kosɔn i ye sun donna sunkaro makɔnɔ na mune kosɔn ba kɛ namu ne sun ba donna sunkaro makɔnɔ mɛ na baara lila yɛrɛla ala ma sunkaro makɔnɔ mɛnɛ na namu nafɛ ne ya baara yɛrɛla yɛrɛ ala ma kan to sun nɔ ka to sun nɔ sala bara wa ira kala la ena Allahu akbar lɔ namu sunkaro makɔnɔ siyaman bara timi lɔnla lu ka kuma siyaman fɔ an ɲɛwɔrɔ namu an ye se sunkaro makɔnɔ tere damandɔ tɔ mɛn kɛla ka lɔbɛn ko mɛn di wale wani ke ɲuman di Allahu akbar ka wani ke ɲɛnamata namu alabato nya ye nɔya mɔn ma i cɛ siri ka bɛɛ makɔnɔ adi namu nyala sɔnna sunkaro mɛnbarabɔ a tere nda sun bɛɛ don Allahu o akbar ye forosɛdi silama bɛɛ ka wani keta ko wani keta nyala sɔnna ndi hena fantan na sunkaro lanya sunkaro bola wati meno namu nyala sona sunkaro ye dona ani alabato men ye kela namu ndi se ko kawro nafla seli men kela namu ndi nafla seli wati be kasi sunkaro men ban Allahu akbar wuti seli tena folanko namu wo woni ke nyumalu ni ka wota namu idi mo siamandi sundong a bɛɛ ka sunkaro damina fajiri fɛ ka si fitiri la namu kɔni alu bɛrɛ yiri tɛ kelen di de mɔli yi ɲɔgɔn danna namu ka bɛn wɔninke ma Allahu akbar ile ye wɔninke ɲuman mɛn tala o di sara damandɔ i de o sɔrɔ Allahu akbar i wɔninke ɲuman o ta ka sunkaro magɛn tila ko an ɲɛ sallallahu alayhi wa sallam namu إنما الأعمال بالنيات الله أكبر وإنما لكل امرئ ما نوى الله أكبر أني حديث من نبا مفلدي نعم من فني وإنما لكل امرئ ما نوى الله أكبر إكتو من ونكلا كو على دي ودك دي إما واتي دول هالي ما بارك modi sunkaro nata namu konne di sunkaro bedon sunkaro damina e kela wati meno namu ko do di bla asena akela jankaro diba ay kela saya diba koni abara woni ke nyuma menta wodi kasi sunkaro bana ala di we sabaku Allahu akbar wala namu anyi woni ke namu ka lo nyuma ya kere ka ke ani ambali malute namu anya befo Allahu akbar ka bela dan sunkaro menna kila ko sallallahu alaihi wasallam namu ko molu ya bare yerela sunkaro makono menela ala di molu makoto ka kongo sunkaro yebo Allahu akbar koni mo menye ko yini badi mate imabam namu ele tata rodi Ulo ushaji bari ma flamme nalte kuma la non fe ali da ku ni nyona ala côté donc la sunko kuma woro folo ali hatrisi de Allahu akbar molum makoto karo bare menu direto ala ma namu sunkaro makono na kaskonko sunkaro ta hereba ye na dalaka ale sente woro foli union fo wati menno ikosi bade mama ala dande sunkaro kana bo ikaka ichesiri menna namu sani ini chesiri ala bato chesiri la ini bade menye odi nyalu foni nyonko namu iko kwati fola kule tafo afoda mina se Allahu akbar ibade ma menti sola odi namu iko kuteso aso wati le tindi Allahu akbar namu ka sunkaro ma ben ko menna namu anka abela ka fun ko menna odi namu wole woni ki juma Allahu akbar bare to beye wole ko Allahu akbar nya alo wo ko mi kuma inala namu andalo wuro namu
embrasser a femme ma namu andi wolo inshallah fen sunkaro kono ku bari nyumadi namu itesiri adamna la tsisen ka fonyala sona namu ndinjere koro wonye fanadi abare beke yo danna sisen namu sai bare waranti ala ka sunkaro de am makera lo ala mo amin allah ale le wodi ambari ma la menalu wani la bellalu al men beladanin sinin kal tolmalo wal makana be radio belebele ni na e bonere fm di ay ni masomna 101.4 là al diana radio le anye émission parler ay flame ma ko écoute de saza anabi invité docteur Ali Kane abra kunafli folomata ko dam am beladen bra fam yali shoro halbi docteur ko rafli belebele mi annabi na ambra do wati min kono tambe kala ko jankuru babu bra dunya bela deni mina ala ma banda oho usaj misil dabra tun bon mole la sali kala la bulu le kono oho nafira sali min natoti usaj yala woni sun deni ni ngona ba wal mo woni sun den te ngona nya fe usaj ye o nya fo anye basani family shroka barka namo ikamen kali ke femme odi kono firi mo siamana namo mo siamana bra man kali de amma radio bon ni television bon la namo ko anya ko minaladi ambali maslamal namo ko ken islamal la sammenna hakri yalo mo men yu dunya bi namo asutu ma wala soro mu Allahu akbar namo islamma yi ala magbena femendi wala yi ala misridi wa anna al masajida lillah Allahu akbar ala ya misrilu wa atali ya bedi namo ankana ala mo flanka fuya ke misrilu batu watiro namo wo misrile baranda tun islamalu nye kwani anye menyi la lambari malla namo sunkaro adala tun ka be sunkaro ma agberiana madi Allahu akbar kwani selifana kelen namo selifana kelen pe fitiri kelen pe ha safo kelen pe selifer la lulu kelen pe misiri datun wolo ka fo slamalu ma selike yi wo ka khagberiya slamalu ma ka temi sunkalo nafla seli melu ye kela namo temi wol ko ka Allahu akbar docteur la kuma wala shiba mi me pana sunkaro nafla me ye selila namo wo ye sunkaro mamina la ko sebe ayi ko badi Allahu koni men ka bodi wole ye seli fe la loro di Allahu akbar seli fe la loro menti namo tila ko anya sallallahu alayhi wa sallam ma taqarraba ilayya abdun bima huwa afdal mimma aftaradtuhu alayhi Allahu akbar adamaden timmado ala la fena namo katimi fenka ala ko imma ko forose ye mendi ni timmado ala la wala o kabun katimi nafla koka Allahu akbar anye nafla seli menkela namo o te forose di mais ye forose di namo wole ye seli fella loru mendi wole fanaka ka seri misiri kono katimi nafla seli ka ni ka nafla seli ni seli fera loru la namo nafla seli ka ke bone kono mune ko so anya kala kenema kana ke misiri kono namo o keni ka ferla seli le makafon namo kon ale ke dia nyuma ye bone kono Allahu akbar namo anka ka o famu namo wolo nama be dimini namo ko misiri datuni a dimin famba yanka namo ferla seli menelo ka nafila ta lawo koka Allahu koni namo kote na tiela ma nafila ta bro made ko kelente na tiela ma namo mune ko son nafila seli bon kono bere ba me yola namo fo itena wala sorola Allahu akbar tila sallallahu alayhi wa sallallahu sallam alaihi wasallam namo atele nafila seli la bon kono namo nafila me sunkaro di atara seli la bon kono Allahu akbar
tere damando le kɛla namu mo a ka seli damina moolu kana illo a kɔfɛ ka jamma ko bilarɔ o kɛni tere damandɔ tere kelen tere fila a tununa tere sabanalon Allahu akbar Umar ibn al-Khattab o ka yen komi tila sɔnna moolu yi seli a kɔfɛ namu sunkaro ma mina o fingɛ dɔ le ye seli di an ye a kɛ misiri kɔnɔ ka bɔ bon kɔnɔ wole ka nafila seli misiri kɔnɔ Allahu akbar namu kɔni sahaba dolu tola ye namu wulu tere alu ye nafila bɛsiri la bon kɔnɔ wulu ma sɔn ka alu ta misiri kɔnɔ o tɛsidi la ka fɔ mɔgɔ ya seli la misiri kɔnɔ min kɛ ka fɔ o bɛn tɛ de kɔni min ka fisa ba kɛ o ile ye a seli le bon kɔnɔ nafala o fan de fɛ namu o fɛn tɛna tɛmɛna an kan y'an ka nafila le seli bon kɔnɔ namu komi ibn Umar ibn Khattab namu tila labato ba menu tere sahaba lo namu alu bɛɛ tere ala bato la de kɔni mɛ malɔni a mɔlu tema fana ni bɛɛ tere tila labato la de kɔni mɛ tɛ lɔni gbɛɛ la ka tɛmɛ a tɔlu ka fana ni o ye ibn Umar de Allahu akbar o tere a ya nafila a ma wa misiri la a kɛra k'a seli la bon kɔnɔ Allahu o akbar ka sɔn fana na baran na ala tɛ kojugu kɛra namu ko dɔ baran na ala fana di ko dɔ yira an na o kɔnɔ Allahu o akbar lɔ namu a dimi an nɔ an tere damu mɛn tɛla nafila seli la misiri kɔnɔ namu o la lɔ ɲinan a dimi an nɔ kosɛbɛ Allahu kɔni a bɛrɛ i fan fɛ ko tɛna kɛla an ya bɛrɛ i la Allahu akbar mɛ o fan kɛ o ye kuma si kelen di namu an ka kuma daminɛ kuma dɔ le ten innamal a'malu binniyat namu mɔɔ n'i tere seli kɛla jama rɔ nafila seli du kɛla jama rɔ namu waati bɛɛ ko dɔ bara na o bara la lɔ jama seli wo bɛrɛ yi ala da sɛbɛ i kun fe ala sɔrɔla i ma seli kɛ misiri kɔnɔ mun de kosɔn namu ŋɔni kɛ ɲuman yi la ko dɔ le ka i kumante namu ka bɔ a baara kɛ ma i pɛrɛni ka baara kɛ namu ko mɛn k'i kumante o di o ti serokore namu o le kosɔn ala ya fɔniseriya kosɔn a di bɛrɛ i sɛbɛ i kun namu hala sɔrɔla i ma wa a di Misiri la. i de a bɛrɛ i sɔrɔ Allahu akbar namu ani a ya dimi an fɛ ani ala deli namu komi ka don ba min ka ɲa émission daminɛ rɔ namu ka jakaro mɛnɛ wuli ka bɔ duniya ka ala m'o kɛla amin Allah ala ye ko kɛla ka taga sini min sɔrɔ ka o ta ali seli sɔrɔ an bolo la ala m'o kɛla amin Allah a hakili ɲuman a alabato ko ɲuman a limaniya ba ka o di an ma jakaro mɛnɛ ala m'o kɛla amin Allah ale la di an balima lamɛnnalu ani lagɛlilalu an bɛɛ lajɛlen b'a nafa belebele sɔrɔ an n'a karamɔgɔkɛ n'a ye an na docteur Ali Kane di a kumakan nin na ja hamiyaba min tun ye an kan k'a fɔ yala n'an ma nafiya sɔrɔ misiri la an na sun de tiɲɛ an bara faamuyali sɔrɔ o la mais hali bi sa an k'a lɔn kuma ni émission ni nafa ka bon an d'an kɔsi ka an na docteur ma ɲininka docteur an na ɲininkali dɔ le fana ye ten an y'a ye la an bamuso yɛrɛ siyama ye ɲininkali kɛla sunjulu tɛrɛ ye dɔ la depuis waati jan na bon a bilara kɔnɔ k'a fɔ k'ale kan ka sunjulu sara sunkaro don bara surunya k'ale don y'a mɛnna mɔlu la ko sunkaro b'a surunya ko i man kan ka sun don kɔ yala o sa tile kelen walima tile fila julu mɔ mɛ na olu ni mun ka kan waati min na ten ala an bɛ sababa ma amina la cila sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wasallam a ko an ye alla nastaqbila ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn Allahu akbar an kana sunkaro sun don ka sunkaro surunyani kɔ a tɔ tere kelen tere fila tere saba namu o ye bɛɛ ye sun dɔ ma ko an kana o kɛ Allahu akbar kɔni mɔgɔ daman dɔ ye namu olu bɔni ne o kiti kɔ namu o mɔgɔ joona i ka o dɔ le fɔ ten Allahu akbar mɔgɔ min ye sunkaro juru ye a la namu a ma masɔrɔ wayasi kosɔn namu jankaro kosɔn sunkaro tɔ tere la tere fila tere saba namu o bɛnna a di sun manɔbutu o di se sun juru sara la Allahu akbar namu mɔgɔ min fana bara kɛ i deri ni sun donna kɔrɔma namu aramisalon sun tere saba sun namu
tenelon sun idiri ni o sun dolu dona namu wo bara be sunkaro masurunyema ile to konte wo Allahu akbar ulo namu am bade ma menuye anna menuye namu sunjuru yalla hali sunkaro to la wati dana mendo men fisayani alumma namu ilo dia ka sunjuru sara Allahu akbar alukana to amma blala ko sunkaro ye don namu wo ye ko semantinyela namu wolo ko son lonela dolu ye wolo ko mo membra sunkaro mabla ajuru sara mabla kotila namu ya jankaro mentere abasila ka kalo damandoke itula saraya la ha fo sunkaro bere bola namu ko ajuru sara yima forosedi ifanani idi fantan la domini Allahu akbar hala sorola namu adusumana fantan la domini wo koka koni ki ijodon namu ko ikamenke wodi wo maben lon la luka wo blai Allahu akbar ulo namu sra ate bena mo ma fi ilo ja ye ajuru sara namu ko sunkaro yese namu kuma kan menun nani kwan kana sundun sunkaro nye ele te duna woro Allahu ulo akbar ambali maslamalu namu anyi lo ja islamaya siriya atun kamba dole ye sunkaro di Allahu akbar atun kamba dole ye sunkaro di namu sunkaro ye la dirinale di ukoro ye mune di islamaya tun kan loru abe doni ye karo mena namu wole ye sunkaro di Allahu akbar lo namu ambali maslamalu anyi lo ja juru barake fena anyi juru boye ka joro lagbe pipi namu sunkaro fana brase am fana di an sebedon namu surtout sunkaro a heremeye namu julalu ko tereti Allahu akbar san wari men ka soro julabro o ka soro karo mena namu an kalo julaye men kena Allahu akbar ulo islam brebrel namu san breyi soro la wati menno a wati chindo le ye sunkaro mendi Allahu akbar fana ye ala tando namu ye ala tando ala bara sunkaro la seima inyara kana ibro kini ibro numa namu inyara kana ikoto I hakiri di bla mo siamano ayiti ani wulu tere sunkaro lo saro namu wulu ma sunkaro ma kono na se o siamo mrasa ni ka wulu kono mal fle du kono bi wulu ye ala dalila le ko lu yi wuri ile ye sunkaro me mabla la wodi ko ale ye na ki chesiri wala sunkaro braba ay ayasa yake Allahu akbar yi ala tando ka ipre ka ichesi ala bato nyuma fen namu ka wala dan sunkaro juru men barakila ka wala dan Allahu akbar ikama inkali do di bi kuma sila dawluma namu wole ye nafla seli ani sun es alubasin ni nyonna namu na to tra wala fala se ko ambari maslamalu namu nafla seli aye sunkaro mamina dole di namu koni ale ta forose mase sunkaro lo di anyi loja namu nafla seli woye sunkaro mamina la namu sunkaro ye tereti mendi namu ibra sunkaro la soro ni wala adamambodia ni wala a komondia ye boro bale tala namu boro ba menta to ibro kosa ya la faki kosi namu wole na flaseli ko blararo Allahu akbar wole saraka siama blararo wole mo sunte ko lu blararo wole fana ye ala qur'ana karanu blararo kosa ye siama soro namu koni mo membara la soya namu itula tamala ima lodia soro ka fo ye na flaseli chena bola ima na flaseli
o te foyi kɛra ya sun o ti la sun tiɲɛ la a du tɛ se la sun ma fe Allahu akbar ko ni an kana an si bonale naamu ka fɔ nafila seli o tɛ fɔlɔ seli ne kolo sun de donna ten han naamu ni fana ka o kɛ i bara jɔn ye i yɛrɛ la Allahu i akbar bara jɔn ye i yɛrɛ la an kɔni ye mɛn yila la naamu ni ala juru ka mɔgɔ mɛnna sɔrɔ i ma se nafila seli la ka bɛn yabaara da ma ba naamu ou bien ka bɛn ɲagba sugbɛrɛ ma ba kɔni a ŋɔni ke i la k'u ye nafila seli naamu i ya lɔ ya sun ka ɲi ko ko ti ya sun na Allahu akbar alo basini ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dafa le boro ma naamu kɔni a tɛ k'a fɔ n'i ma nafila seli naamu ya sun tɛ minɛ Allahu an ye o yɔrɔ fana lagbɛra ko barka docteur an balima lamɛnna lo radio Bonheur FM kanute dini ani mɔ balo an ɲali bɛɛ lajɛlen fo la an ko ɲa yira k'a la an ko an na lɔnina bale an bolo yan tiɲa ɲininkali susu n'a dɛni a lasunkɔrɔ ko ɲalu la parce que an k'a lɔ lamɛnna sinin tɛ mɔgɔ sɛma ba la fɛ ka tɛrɛ an na baro rɔ ni kɔnɔdafili dɔ yeli la n fa walima kɔnɔdafili dɔ yeli la n na walima kɔnɔdafili bɛrɛ yeli la numéro 3 an y'olu bila la halisa o rɔ hali se k'an wele 623 62 62 63 o yɛrɛ ma tɛmɛ 655 55 10 55 walima o yɛrɛ ma tɛmɛ 669 88 46 46 nali k'an wele numéro 3 ni si la radio Bonheur FM na an karamɔgɔcɛ n'a ye docteur Ali Kane de ye ni ala de yɛrɛ ma ɲininkali min ɲali fɛ docteur dina o jaabi an balima dɔ y'an kɔ waati nin na ten allo salamu aleykum a ye nin fa i tɔ de ye kili kɛra k'i to yɔrɔ juma i jakite naam ɲininkali walima folikan juma i bolo naamu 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 ko barka awa problem ta iri tolo malo docteur la inshallah adina kuna fulini ma docteur an bari ma kala ɲininkali fila wala la abara fɔ ko silamal te salla misiri kɔnɔ bon dol don te salla funa a kɛra jama sali de yɔrɔ ko ndafili ale la a filana fɛnɛ dol no te sunte sɔrɔna le few olu le sunte sɔrɔ fo dol la subana la sunte de misiri da la olu de se ka débrouiller olu fɛ ka sunte sɔrɔ donc yɔrɔ nun ko ndafili ale la usa idi se ka mun fɔ ale ɲana o ko nya o kan an badema cɛ mɛ ye bɛn maɲinikali jona ma an badema siyama ye saraya la n y'a sɔrɔla seli y'ale kirinboro n y'a kɛla misiri la a bɛ kurazi sɔrɔ an ye mɛn jila la cila sallallahu alaihi wasallam ko an kana an ɲa bonu kɛ komi ye kaburu lo Allahu akbar mun ne kosɔn cila ko i kana bon kɛ komi ye kaburu lo sallallahu alaihi wasallam kaburu lo seli tɛ kɛla yi n'i ka seli kɛ kaburu lo lɔ i bara seli kɛ yɔrɔ de a man kan ka kɛ yen bon n'i k'i ban seli kɛla ye fo misiri kɔnɔ le cɔ hali nafila i bara bon kɛ komi ye kaburu lo o le kosɔn nafila seli bon kɔnɔ o le ka fisa ka tɛmɛ a kɛla nafila fɛn fɛn de fo nafila minnu ye jama di komi ye dɔnkili seli ye ɲamɛ kan komi ye sunkaro seli ye ɲamɛ kan komi ye olu ye nafila le di komi ye salati sisqa ye ɲamɛ kan olu ye jama ko le di ala sɔrɔla alu tɛ fɔrɔsɛ di alu tɛ salawatul khamsa alu tɛ wulu lɔ wala sunamu akada le wulu di wulu an baden an y'a jira an baden na ka den na derin bon na seli la o dɔ le ye ile yi seli bon kɔnɔ an ye
jankaro men ke sababu di namu wo ye wo dala ka nye luma seli namu ka dinin la diri la namu ka cheba pro yere la diri luma seli la namu wo ye ka o sababu di namu yala ka misiru dala ka ande wa seli fe la luru ke misiri la namu ki kwasi kana nafila lisiri bon kono Allah tila kuma kam sallallahu alaihi sallallahu wasallam wasallam sabati de namu mais ye ben domuni koluma fantan sobo lukasia namu men tere awala misiri la amba de maslamalu namu wo ye mo torola parce que fantan inyon ka soufla namu do ye konko yala koni la yasaluna nasa ilhafa Allah ayemaru yala ka wa ko fo moduni ku fi koni sabilillah ka simansi jamaro namu adina domu ani bonyero namu ifana yuloja be isi nyoma fle Allah momo namu ni tere suman kala ka diwa misiri la isi nyoma yewodi namu ile ka lon ya yena wati dolla iloja wa suman damada koka yi wa suman ti ama ikana iban o jamati la dena menke ndena ntise walali na atote ikana oke alu yesi nyolu mafle namu alu ye molu mafle namu ika momenu no nya yi tofe namu idisi suman tala kadama hali imalon namu hali alte sikelendi hali alte kankelen fola ala bato nyanyuma dole wodi wada koko akoka oye anyi bodia men soro la la sisen namu anyi wo blala namu ambade maro ko barka fanani ka abarka bo enichi awoni ke ka okanya ala mo kera alelo di ambade mala menalo min tol mala me radio Bonheur FM na émission na 101.4 la albisa ko le falnya na aljana radio le nal kal tol mala radio na wati bela deni na kila radio tourner kabla 101.4 la e be na fa bele ba sur radio na numéro Alice ka woleli ki ambade ma do encore nam assalamu alaikum oui allo on fa ito di kili kala kitomi oui allo ito di kili kala kitomi aha kabo lamba ilaysi la aha ngin kali juma ife wal mafuli kan juma ibulo ani ilaysi la ora fujon ko ambade malo anya numéro sabandora kele ni dila aluma 623 62 62 63 Walma 655 55 10 55 Walma 669 48 88 46 46 Radio Bonheur FM na nalka wolli ke numéro na alda masron kan ni kali ke ka be alladina ta fan fela ambare ma do yan ko ne julisla la allo assalamu alaikum naam mashallah ijabi esi mambo shaka bela de nufanye ka sababu ke la wole de namu no ala di ala namu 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 ko barka awa iniche alele odi obradia anye inshallah di shiki tolomalo docteur Ali Kanela inshallah bena kuna flenta kalima docteur ambari make ka boshi mamboshi na ijabi kedi ala ngini kalia konda fliro amendio modole olele te fatia kala mafio adon sali mina salati do mini wole fatia londi wollo na sali mina la mel wara lo mol kofe bo anya men kanul makral masali ko nyalo ma ginyalo adumra fo mole to luma kasali usadi wolul ni mun kakan tiya ambade ma abi mayin kali ke jomme mayin kali ken ko sebe namu aye kuma damna kuma jona memma wole yedo kodi ambade maslamalo ambe ala dari wati nyuma dole ye ibrake suntera wati menno ani brolo si ala nye ayam makoto ka jankaro mena wuri ka bo dunia ka ikana joyi yerema namu
adoyeke ala di dunia be makoto ka be ile kelinya do uma idi wo bere yisoro idi be fanata bere yisoro ka lawka idi terena yire la aljina kono do ke jamana be Allahu akbar lo anyi kono be do wuluta ka do wuluke misurum fanamen fonni anye jankarol lomba lu bro ya keni doctorol di anye wuluke akenyama woye anye kuma si kelendi meye be mon menye almami koto wati be ale de mado long ama haya siama long wati nyuma le yeten misiri le datum wati maintain ala te ko fukela ko idi tono bo wala ibara long lo tu ka fo ika ka fatiha lo be anyata fatiha haya wurum blale di alhamdulillahi rabbil alamin tere kono wala se siye keme Allahu akbar kiye keme fla e hakiri gbe yala to e sira keme sabala wate mena obra sabati abrati kono feo ni balike wodu sagbelo arrahmanir rahim o fo siye keme siye keme fla siye keme saba ay hakiri gbe yala to e sira keme sabala wate mena abrati kono feo haya fla obrati kono ayite ambali maslamalu andani wole ko sonde wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ayi lojja ka fatiha lo gbe haya aye fola ko jamana menye durusili kala jamana bedi allon islam jamana woche wole murtani di murtani lu chema kabla do yi aye foma ko shana tepa ulle fana ye durusi kala katimi koni mune ka durusili noya luma wallahi albe sura kelin ta ka karansin wa kelin akunu Allahu akbar sura kelin ta adi safa kelin ta kisi ka karansin wa kelin sin wa fla e hakiri be yala to wode bo kono o te be kono fe usa ambadi maslama lo jur del le tambro ka fo amma sura siama no jur del tambro de an kon kusana wodi nyini nya be amro be kramro be nyanyini ko be ka fatiha lo be illo je kul huwallahu ahad Allahu samad wala si ni ka o flalo ile masura gberolo wala wodi wasa Allahu akbar surtout ni ka do berala ko wala kuma siama yo kono anya la si ka anchesiri ka qur'ana karam marab ka no te daludi ka fo ne makaranke wallahi anye donkiri do lulona anye kuma kan do lulona mo balon tad biani mo menye balon tan mo susu ye klopo kono asoro san bare menu kela aka wo belo wa kul huwa takono andi to ro ani do jakala sisi wati letin surtout itel mami koma karomena yo wala si anye mentuna wala ko min badi mabara kuma ka wati do to bate programme la day yere nye sunkaro mena bato nyuma menu foni iya programme na da fajiri seli baraban ala ko fo nyuma men wo kelinta ye wo fo surtout alhamdulillah fajiri wati ye mo siaman sorola lu nyena sise baraba soji domna الله لا إله إلا هو له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير كم مو كوفو سيه كبه تري كون مو تبار نيما كتري وكونو من كاف سيدي كم مو من برا فو كمني تان ني كمني مو يل دنا كمل الله ولا ولو سيماي ولا سي الله أكبر ifananye ile masura long iya fe ka suratul bakara durusi karana denu no safa kelenta tele kono yewo karansi yetan sinye mo keme ni biluru hali tere be bana ye safa kele woma ye surat sugaro ye bana wati mino ibara bakara lo nu fete fere la wala mo men fana masiama lo ko me anna le yenya meka ko me anfa le yenya meka sura nu men gbere yani ma odi sura mesenu men amanga ka bo mon kono wodo le suratul iza zulzilatil ardu zilzalaha sura bale ye woni sura na qur'ana kono qul huwa Allahu ahad sura bale ye woni qur'ana kono muawwidatan sura bale wodi abemi senyani ayi lo jaka o belagbe kala ayatu kursika idi wala sisi sungaro e bana wati mino ibraka fendi ibra loni soro loni men kabo ayo programme luta
kuma siamaye namo ben mayinkali ye nala namo membra na inshallah namo nse ko baraka na ndi lawoka inshallah ale lo di yamba di malu man kal ko kulumba shekinya ka wala shilema ko bela de ni wati lidi ana wati ni abrashe an ko le fokramo belebele meni nala ambolo yante ban so lo bla leri desela la ro mais inshallah taala ka modal la numéro ta kadi la men naluma hanni yante aye kramo sanma men wole ka alumani ka ngal kal wole ko da fli foi ba ka la yante adina la ko da fli bela de ni jibi alunya et en kramo ke min nyambulo na docteur Ali Kanedi ni mo me ya fait kamasro à la numéro létal da ou le 620 62 01 33 kramo ke min tre question jibi la numéro le 620 62 01 33 et où est matami il c'est ka wole 622 là 660 combien 62 95 57 79 il s'est awé la numéro là albarima le très micro là alpha masari alpha même ko Abu Darda mardi basikota 16h batam minute lolo minute tan yona nal kala radio dalaka anina nyon soron émission banda flamme ko écoute de saja mini frana dul do ke dul la crane alpha masari radio bonheur là 101.4 là na sira yanda falma wassalam salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.